Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa biasa inna alhamdulillah waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Saudara-saudara kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah, pada pertemuan sebelumnya saya sudah membahas tentang bab ikhlas, yaitu pada bagian yang kedua saya membahas tentang ada 7 hal amal ibadah yang tidak akan bermanfaat jika tidak dibarengi dengan 7 hal yang lain. Terus pada pertemuan sebelumnya juga saya sudah membahas tentang contoh sosok perumpamaan bagi orang-orang yang berbuat tidak ikhlas. Yang kemarin contohnya seperti orang yang ketika membawa kerikil dengan sakunya dengan kerikil yang sangat banyak, ia hanya menerima pujian dari orang lain saja, seakan-akan uangnya banyak, tetapi kerikil itu tidak bisa digunakan untuk membeli sesuatu apapun yang ada di pasar. Seperti itu. Atau perumpamaan yang lain itu seperti surat Al-Furqan ayat 23, yaitu menjelaskan tentang debu yang mudah tertiup oleh angin, yaitu perumpamaan seperti debu atau amal ibadah yang tidak ikhlas itu seperti debu yang mudah tertiup oleh angin. Nah, sekarang saya akan membahas lanjutannya, yaitu tentang bab ikhlas, masih tentang bab ikhlas, yaitu yang ketiga, yang mana di sini nanti akan ada contoh lagi tentang orang-orang yang berbuat tidak ikhlas itu seperti apa. Jadi saya lanjutkan lagi untuk yang bagian yang ketiga tentang bab ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Diawali dari hadis bahwa dan diriwayatkan an Abu Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu an Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu satamane kanjeng Nabi iku qala dawuh sapane Nabi yakhruju kalian suatu saat nanti akan keluar yakhruju kang padha metu fi akhir zaman ing dalam akhir zaman akwamu utawi biro-biro kaum ikhtirabi dunya kono golek dunya. Di suatu saat nanti akan ada suatu kaum yang hanya akan mencari dunia bidini kelawan nukarkan agama. Di suatu saat nanti akan ada suatu kaum yang mana akan mencari dunia dengan cara mengorbankan agamanya. Misal halbi hai umpamanya mersusu wa fi naskhatun ukhra lan ing dalam naskha kang weneh yakhribuna utawi lafat yakhribuna ayyaku dunya utawi podo mangan dunya bidini kelawan nuka agama. Jadi umpamaannya adalah seperti orang yang memeras susu, dan menurut pengertian yang lain yang dimaksud dengan memeras susu itu adalah orang yang memakan dunia ya, tapi mengorbankan agamanya demi mendapatkan dunia, demi supaya dia bisa makan, tapi mengorbankan agamanya. Ia rela tidak sholat demi supaya dia bisa tetap menguruskan hidupnya, demi untuk mencari apapun harta yang ia cari, dia rela mengorbankan bahkan sampai ia keluar dari agamanya. Naudzubillah. Wa fi ukhra yakhtaribuna dunya wa fi ukhra yakhtaribuna dunya lan ing dalam nuskha kang weneh yakhtaribuna utawi lafaz yakhtaribuna dunya yakni ngrasakaken iku yakhuzuha padha ngarep wong akeh hak ing dunya. Jadi menurut yang lain adalah mereka mengambil dunianya dengan cara mengorbankan agamanya, mengambil kekayaan, mengambil harta yang ia miliki demi mengorbankan agamanya, gitu. Fa'al basuna ribasa juhudi doni. Terusannya hadisnya adalah fa'al basuna mongko padha nganggo wong akeh ribasa ing pira-pira penganggo al-juhudi doni ke koyok kuwite wedhus gibas filribani ing dalam remese. Jadi yang pertama tadi, suatu saat akan datang suatu kaum di mana kaum itu akan mengorbankan agamanya demi kepentingan dunia. Dan yang kedua adalah ia
menggunakan pakaian selembut kain wol. Jadi artinya itu mulutnya bisa berkata-kata manis, padahal kata-katanya itu penuh dengan dusta. Itu perumpamaannya 1-2 itu. Alsinatahum utawi pira-pira gunemane wong ajra minas syukri utawi luwih manis ketimbang gula. Ya, seperti itu. Jadi perumpamaannya ia memakai kain baju wol yang bagus, yang lembut, itu adalah perumpamaannya seperti ucapannya yang manis tapi penuh dengan dusta. Baku bim hai utawi atine alazina iku kubil jinabi koyok atine pira-pira macam. Dan yang ciri yang ketiga adalah hatinya seperti hatinya harimau, yaitu keras seperti pemangsa yang tega terhadap orang lain, tega terhadap sesamanya. Jadi ini yang dimaksudkan oleh Rasulullah. Suatu saat nanti akan datang suatu masa di mana ada kaum yang mana rela mengorbankan agamanya demi kepentingan dunia, yang mana kata-katanya akan selembut sutra, semanis gula, tapi penuh dengan dusta. Dan yang ketiga adalah hatinya keras dan tega seperti harimau yang tidak mengenal kepada sesamanya. Itu yaku haidahu sapa Allah abitaftaruna ono to kelawan kemurahan ingsun am araya padha kebujuk sira kabeh ing atase ingsun iku tahtaripuna padha kurang sira kabeh. Jadi suatu saat nanti Allah akan menagih janjinya kepada orang-orang yang tersebut. Apakah kemurahanku, kata Allah, selama ini yang aku berikan kepadamu masih kurang sehingga engkau bisa berbuat seenaknya semaumu sendiri. Al-istirahu utawi istirahat iku istilah ingin tendadekaken sapa wong nafsu ing awak dhewe wong sujaan ingkang kendel min hawi tafakkurin saking tanpa angan-angan wawiyatan lan ora pikir-pikir. Fabi mongko kelawan keagungan ingsun Allah iku harif tu sumpah ingsun Allah laba asana yakti bakal mutus temen ingsun Allah wa ikamai mengkono-mengkono wong kang jembau fitnatan ing fitnah tadawul hakimah kang dadekaken wong ahli hikmah al-akira wong kang sempurna akale via ing dalam fitnah iku haywana hale bingungaken. Jadi maksudnya adalah Allah akan memberikan bencana kepada seseorang yang berani menungkarkan agamanya dengan dunia untuk kepentingan dunia, yang mulutnya selembut kain wol dan hatinya sekeras macan. Itu Allah akan memberikan bencana kepada seseorang tersebut dengan bencana yang fitnah yang membuat seseorang itu bisa menjadi membingungkan mana antara yang benar dan mana yang salah. Jadi dengan fitnah seperti itu Allah memberikan bencana bagi orang-orang yang seperti itu, yang berani menungkarkan agamanya dengan dunia dan hatinya selembut, hatinya sekeras harimau dan mulutnya selembut kain wol. Jadi seperti itu. Saya lanjutkan. Dalam hadis yang lain dijelaskan bahwa dan diriwayatkan wakiun saking wakil, an Sufyan saking Sufyan, an Habibin saking Habib, an Abi Sorehin saking Abi Sore, kala dawuh sapa Abi Sore, ja'a teko sapa rajul lanang ya Nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa rajul, ya Rasulullah Gusti Rasul, ini satemene ingsun iku akmalu nglakoni sapa ingsun amal ing amal fa usiru mongko ngumpetaken ingsun hu ing amal fa tu mongko weruh alaihi ing atase amal fa jibuni mongko muji wong ni ing ingsun saika ing mengkono amal.
Ali ana ta oe ganjaran ingsun fi ing dalam amal ajrun utawi ganjaran. Jadi suatu ketika diriwayatkan dari hadis sahabat Abi Sore, datanglah seorang laki-laki menemui Rasulullah, ya Rasulullah, sesungguhnya aku beramal dan amalku aku sembunyikan, aku ikhlaskan karena Allah, tapi tiba-tiba ada orang yang mengetahui amalku, kemudian seseorang itu memuji amalku, apakah aku tetap dapat pahala dari amalku ya Rasulullah? Terus jawab Rasulullah, qala dawuh sapa Rasul, lakaut iku kedue sira fi ing dalam amal ajrun siwi utawi ganjaran kang ngumpetaken wa ajrun alaniati lan ganjaran kang ngedekaken. Jadi kata Rasul, ya engkau dapat dua pahala. Yang pertama, engkau dapat pahala menyembunyikan amalmu karena ikhlas. Yang kedua, karena engkau dapat pahala dengan terang-terangan dari orang yang melihatmu, yaitu maksudnya alania itu adalah faqala dawuh sapa al-faqih pengarang kitab al-faqih rahimahullah ta'ala, maknahu utawi makna iki hadis annahu satemene iki hadis iku yutlahu den weruhi ala amalihi ing atase amali rajul amali wong wa yuqtada lan den anut bihi kelawan amal falahu mongko iku tetep kedue amal ajroni utawi wong ganjaran. Ajrun utawi ganjaran siji wi amalihi kana amali rajul wa ajrun ganjaran kang meneh wi iktidai kana dianut bihi kelawan amal. Jadi maksudnya adalah dia dapat dua ganjaran secara siri, secara sembunyi, dan ganjaran secara terang-terangan. Maksudnya itu adalah dia dapat mendapatkan pahala ketika ia berbuat amal ikhlas karena Allah, itu pahala yang pertama. Dan pahala yang kedua adalah ia mendapatkan pahala karena secara tidak sengaja diketahui orang dan orang itu mencontoh perbuatannya. Itu karena kaya barang kalau kang wis dawuh sapa Nabi kening Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku sana ngrintis sapa man sunnatan ing kesunahan hasanatan kang bagus, fa mongko utawi man mongko kedue man ajroha utawi ganjarane man wa ajru man utan ganjarane wong amila kang nglakoni biha kang amal ila yaumil kiamati temungko maring dina kiamat. Jadi seperti hadis lain yang disatakan oleh Rasulullah, barang siapa yang merintis sebuah kebagusan, memulai dengan sebuah kebagusan, kemudian ada yang mencontoh kebagusan tersebut, maka dia dapat dua pahala. Yang pertama pahala ketika ia melakukan kebaikan itu, dan yang kedua adalah pahala orang yang mencontohnya terus sampai hari kiamat. Jadi orang yang mencontohnya akan memberikan pahala kepada orang yang dicontohnya, seperti itu terus mengalir terus sampai hari kiamat. Ini kayak gitu. Sebaliknya, waman utawi sapane wong iku sanang lain kesapaman sunatan ing sunnah seaten kang elek fa alaihi mongko tetep ing atase man wis ruha utawi dosane man wa wis man utran dosane wong kang nyuntuh amila kang lakoni bihi kelawan amal ila yaumil kiamati temuka marang dina kiamat. Jadi barang siapa yang merintis sebuah keburukan, maka dia akan mendapatkan dua dosa. Yang pertama dosa yang ia lakukan, dan dosa seseorang yang tak melihatnya dan mencontohnya terus sampai hari kiamat. Jadi seperti itu. Saya lanjutkan. Wa amma iza kana kan anapun naikane ono iku yujibu nggawa akan manhu ing amal lima kono barang yatu kang diweruhaken ing ma amalihi ing ngatasi amaliman lawi ajri iktidai ora kono arai dianut bi apa bihi amal fa innahu mongko sak temene kelakuan iku yukhafu dan kuwatiraken sabu ajrihi apa sabu ajrihi milaken ganjarane amal. Jadi kalau seseorang itu beramal, dilihat orang itu bisa ada dua kemungkinan. Jadi yang pertama bisa karena agar dicontoh oleh orang lain, atau bisa juga karena dia hanya untuk sekedar
ingin mendapatkan pujian saja, bukan karena ikhlas. Jadi barang siapa yang dia amal tapi dia orang lain hanya karena untuk pujian saja, bukan karena untuk dicontoh, maka dikhawatirkan pahalanya itu akan menjadi hilang. Itu. Saya lanjutkan lagi di hadisnya Rasulullah berikutnya. Wawah pandane walakan sapa Abdullah bin Mubarak saking Abdullah bin Mubarak an Abi Bakr bin Maryam saking Abi Bakr bin Maryam an Damiro saking Damiro an Abi Habib saking Abi Habib qala dawuh sapa Abi Habib qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna malaikata satamene biwa-biwa malaikat iku ya fauna padha ngangkat kabeh sapa malaikat amala abdin ing amale kaum min ibadillahi saking biwa-biwa kaum Gusti Allah fayastaksiuna mongko padha nganggep akeh sapa malaikat ku ing amale abdin wa yusakuna lan padha bagusaken sapa malaikat ku ing amale abdin hatta yantahu sehingga yen tata meka bihi kelawan anggawa akan amal ila haitsu Allah maring biyo-biyo ngasakaken maring ngersane Gusti Allah min sultanihi saking kratone Gusti Allah fayuhi mongko wahyuaken sapa Allah ilahi maring malaikat innakum sak temene sira kabeh malaikat iku hafadatun padha njaga kabeh amali abdin ing ngatasé amali kawula ingsun wa ana utawi ingsun iku wakibun we pirsa alama ing ngatasé barang finafsi ing dalam awak dhewe ne abdi kawula ingsun inna abdi sak temene kawula ingsun halza utawi iki iku lam yukhlis ikhlas maring ingsun apa amaluhu amale abdi faktubu mongko padha netepaken sapa malaikat hu ing abdi mongko padha netepaken Allah hu ing abdi fi sijine ing dalem neraka sijin. Jadi dalam hadis yang diriwayatkan dari sahabat Abu Habib bahwa Rasulullah pernah bersabda malaikat-malaikat ketika mengangkat amalnya suatu hamba dengan amal yang sangat banyak, malaikat-malaikat itu menyangka bahwa dengan amal yang sangat banyak ini akan membawa seorang hamba itu untuk memudahkan dia untuk masuk surga. Jadi malaikat-malaikat itu bangga dengan amal-amal yang banyak tersebut. Ketika sudah sampai di hadapan Allah, amal-amal yang banyak tadi, Allah mengatakan bahwa sesungguhnya aku, kata Allah, itu lebih mengetahui kondisi hambaku daripada engkau sekalian wahai para malaikat. Kata Allah, kalian semua telah menjaga amal-amal hambaku dan aku mengetahui bahwa amal hambaku ini tidak ikhlas karena aku. Jadi meskipun amalnya banyak tapi tidak ikhlas karena aku, maka lemparkan hamba ini ke dalam neraka sijin. Itu kata Allah. Kemudian saya lanjutkan hadisnya, waris aduna lan podo munggah sapa malaikat bi amali abdin kelawan amali kawula fayas takiu namung padha nganggep titik hu ing amali abdin wayah talikuna lan padha nglemehaken sapa malaikat hu ing amali abdin hatta yang tahu hingga yen temeka bi kelawan amali abdin gawa akan amali abdin ya haitsu Allah maring endi panggonane Gusti Allah min sultanihi saking katone Gusti Allah fayuhi mongko paring wahyu sapa Allah ilahi maring malaikat innakum satamene sira kabeh iku hafadatun padha njaga amale abdin ing ngatasé amale kawula ingsun wa ana utawi ingsun iku wakibun wa biasa alama ing ngatasé barang finafsi ing dalem atine amal abdin inna abdi satamene kawula ingsun hada utawi iki iku ahpaso ikhlas limai ingsun apa amaluhu amale abdi faktubu mongko padha netepaken sira
memperkenalkan Gusti Allah hu ing abdun fi ilina ing dalem surga ilyin. Jadi dalam hadis berikutnya, lanjutannya hadis tadi mengatakan bahwa di kondisi yang lain, ketika malaikat-malaikat itu membawa amalnya seorang hamba yang sedikit, dan malaikat-malaikat itu pada banyak yang meremehkan dengan amal yang sedikit itu, ketika sampai di hadapan Allah, maka Allah mengatakan kepada malaikat itu, wahai para malaikatku, engkau telah membawakan amalnya hambaku sampai di sini, dan engkau telah menjaganya dari amal hambaku ini, dan aku lebih tahu kondisi hambaku daripada engkau, wahai para malaikat. Dan hambaku ini meskipun amalnya sedikit, tapi dia ikhlas ibadah, dia ikhlas beramal karena aku, maka tempatkanlah hambaku ini di dalam surga ilyin. Jadi seperti itu. Fafi mongko ikut tetep fafi hadasal khobari mongko tetep iki ing dalam hadis dayun utawi iki dalil. Tadi anna koyura amali ing ngatasi saat temeni titik amal iza kana naikane ono iwajigahi ta'ala kono idone Allah ta'ala iku khairun wa bagus minal kasiwi saking amal kang akeh iwajigahi ta'ala kono wiyane idone Allah ta'ala. Jadi penjelasannya adalah hadis ini, jadi amal yang sedikit jika dilakukan ikhlas karena Allah Ta'ala itu lebih baik daripada amal yang banyak tapi tidak ikhlas karena Allah Ta'ala. Wi anna qayyura sak temene sithike amal iza kana naikane ono iwaji ilahi kana Allah Ta'ala fa inna wa mongko sak temene Allah iku yada ifu nikelaken Allah hu ing amal bifadlihi kawan keutamaannya Allah. Jadi meskipun amal sedikit jika dilakukan dengan ikhlas karena Allah Ta'ala, maka Allah akan melipat gandakan amal yang sedikit itu. Beda dengan amal yang banyak tadi, jika tidak dilakukan bukan karena Allah, maka tidak akan menjadi apa-apa, tidak akan menjadi ada nilainya gitu. Jadi hal seperti itu ada dalam surat An-Nisa ayat 40 dijelaskan Bismillahirrahmanirrahim kama qolat kaya dawuh sapa Allah Ta'ala wa in taku hasanat yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran adima. Tuh, wa in taku namun ono apa amal iku hasanatun kebagusan yudha'if mongko nikelaken Allah ha ing amal wa yu'ti lan paring Allah ngladunhu ing dalem ngersane Allah ajron adima ing ganjaran kang bagus kang akeh. Jadi maksudnya adalah dalam surat An-Nisa ayat 40 dijelaskan bahwa amal yang bagus maka Allah akan melipat gandakan dengan berkali-kali lipat dengan pahala yang sangat banyak. Jadi seperti itu. Wa amma kasiran anapun amal kang akeh yakun naikane ora ono liwati karena Allah Ta'ala fa sawaba mangko ono ganjaran iku maujud lahu kedue wong wahu lan utahe panggonane wong iku jahanam ing dalem neraka jahanam. Jadi bagi amal yang banyak yang bukan karena Allah maka tidak ada sedikit pun amal pahala bagi dia kecuali ditempatkan di neraka jahanam bahasanya. Dari beda dengan amal yang sedikit, meskipun itu sedikit kalau karena Allah maka Allah akan melipat gandakan amal yang sedikit itu. Kemudian saya lanjutkan lagi dalam hadis yang lain. Wa qala antahu sapa fakih pengarang kitab rahimahullah ta'ala hadasani nyritakaken ing ingsun sapa jamaah minal fuqaha saking biwa-biwa ahli fikih bi asanidihim kawan biwa-biwa sanate ahli fikih an Uqbah bin Muslim saking Uqbah bin Muslim an Samir saking Samir al-Usbuhi hadasahu nyritakaken Samir hu in Uqbah annahu satemene Samir iku dakhala mlebu
samil al-Madinata ing dalem Madinah fa iza mongko dumaidan wa mongko dumadakan utawi samil iku biwajuin ketemu wong lanang kecitamaa mongko kelawan teman-teman ngumpulaken alih ing atase ojo sapa annasu menungso fakutu mongko takon ingsun man utawi sapa iku haza wong iki wong lanang kau mongko padha jawab kabeh wong iku Abi Hurairah Abi Hurairah fadanautu mongko luwih marak ingsun minggu saking Abu Hurairah. Jadi ini ada riwayat ada hadis dari Abu Hurairah, yaitu ketika seorang pengarang kitab ini Al-Faqih itu dapat cerita dari kumpulan ahli fikih, yang mana sanadnya dari ahli fikih itu dapat dari Uqbah bin Muslim dapat dari Samir al-Usbuhi. Jadi suatu ketika Samir itu datang di kota Madinah, yang mana dalam kota Madinah itu ada seseorang yang mana itu mengumpulkan orang banyak. Seseorang itu kemudian Samir tanya kepada orang banyak itu, siapakah orang itu yang mengumpulkan kalian sebanyak ini? Kata salah satu dari orang banyak itu mengatakan bahwa itu adalah sahabat Nabi, itu Abu Hurairah. Kemudian sambil mendekati kepada Abu Hurairah dan bertanya kepada Abu Hurairah, wa hari utawi Abu Hurairah iku hadisu nyritakaken sapa Abu Hurairah annasa ing menungso falam masakata mongko nalikane wis meneng sapa Abu Hurairah wa khalalan deweaken sapa Abu Hurairah kutu mongko matur ingsun lahu maring Abu Hurairah ana ansaduka nyuwun ingsun ka ing panjenengan sapa Allah ing didemeni Allah hadasane mongko nyritakaken panjenengan ing ingsun hadisan ing hadis sami ta kang ngowaken panjenengan hu ing hadis min Rasulullah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sambil ketika selesai pengajian Sambil mendatangi Abu Hurairah, sahabat Abu Hurairah, kemudian bertanya kepada Abu Hurairah, ya Abu Hurairah, tolong ceritakan kepadaku sebuah hadis yang engkau dengar dari Rasulullah, yang mana hadis itu bisa dapat menyebabkan aku dicintai oleh Allah. Tuh. Kemudian saya lanjutkan, wahafidota apal panjenengan hu ing iki hadis hadasaka kang nyritakaken ingsun ka ing panjenengan bi kawan hadis wa alimta lan ngerti panjenengan hu ing iki hadis faqala mongko dawuh sapa Abu Hurairah lan sira samil hadisaka pun yang dinyatakan ingsun ka ing sira bi hadisin kawan iki hadis hadasanihi kang nyritakaken ing ingsun hu ing iki hadis sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata Abu Hurairah, jika engkau mau tahu maka duduklah di sebelahku, maka saya akan menceritakan sebuah hadis yang mana hadis ini saya dengar langsung dari Rasulullah. Ma utawi barang mama ana tetep ing dalam sertane ingsun ahadun utawi wong siji, ora ana ing dalam sertane ingsun ahadun utawi wong siji hoyo kang liyane ingsun wa hoyoan liyane Rasulullah. Jadi hadis ini diceritakan langsung dari Rasulullah langsung ke saya, dan tidak ada satupun seorang sahabat selain aku, kata Abu Hurairah. Sumana syaho mengkonui nangis sapa Abu Hurairah nashotan kelawan tangis temenan ayu sahako tegese sesean syahkotan kelawan nyesek fakholo mongko jungkel mahsyian hale semaput sapa Abu Hurairah alih ing atase iki cerita. Famakasa mongko
kende alaihi ing mongko kende alaihi ing ngatasé semaput koilan mongso sithik suma afaqo mongko nuwi waras sapa Abu Hurairah wa masaha lan ngusapi ingsun wajahu ing wajahe Abu Hurairah faqala mongko dawuh sapa Abu Hurairah hadisanakum yenti nyeritaken ingsun kum ing sira kabeh bi hadisin kelawan iki hadis hadasanihi kang nyeritaken ingsun ing hadis sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumanasaho mongko nuwi nangis sapa Abu Hurairah nasahan kelawan tangis temenan nashotan kang nangis al-ukhra kang weneh famangkasa mongko kende tawilan kang rumangsa kang suwe summa afaqo mongko nuwi waras sapa Abu Hurairah wa masaha musafi ingsun wajahu ing wajah Abu Hurairah faqala mongko dawuh sapa Abu Hurairah la hadisan aku mongko nyritakaken ingsun ing iki hadis kum ing sira kabeh bi hadisin kawan iki hadis hadasanihi ing ngatasé iki hadise sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam summa nasaha mongko nuwi nangis sapa Abu Hurairah nasbatan kelawan tangisan kang weneh famakasa mongko kende tawilan kang suwe. Jadi ketika dimintai untuk menceritakan sebuah hadis oleh Samir, kemudian Abu Hurairah mengatakan bahwa hadis ini tidak pernah diceritakan kepada Rasulullah selain kepadaku. Kemudian sebelum Abu Hurairah menceritakan hadis ini, Abu Hurairah kemudian menangis dan dengan tangisan yang sangat kemudian Abu Hurairah tak sadarkan diri. Abu Hurairah pingsan untuk yang kedua kalinya. Kemudian Abu Hurairah bangun dan mengusap di wajahnya. Setelah itu Abu Hurairah mengatakan hal yang serupa lagi. Saya akan menceritakan hadis di mana hadis ini belum diceritakan Rasulullah selain aku dan tidak ada orang lain selain aku. Kemudian setelah itu Abu Hurairah pingsan lagi untuk yang ketiga kalinya, menangis dan pingsan untuk yang ketiga kalinya. Kemudian setelah itu Abu Hurairah bangun dan mengatakan untuk yang ketiga kalinya, saya akan menceritakan hadis di mana hadis ini belum diceritakan kepada sahabat sebelum aku, dan seperti itu. Jadi untuk hadisnya nanti akan saya jelaskan untuk di pertemuan berikutnya, di pertemuan yang keempat, di bab ikhlas yang keempat. Jadi untuk saat ini sampai di sini saja tentang hadis dari Abu Hurairah, yaitu betapa pedihnya hadis tersebut ketika disampaikan oleh Abu Hurairah sehingga Abu Hurairah sampai harus pingsan sampai 3 kali. Di pertemuan berikutnya saya akan ceritakan isi hadis dari yang disampaikan oleh Abu Hurairah tersebut. Demikian yang dapat saya sampaikan. Kalau lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga bisa memberikan manfaat untuk bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.